Puilano khapang tabuk tei bukhuk Tulashikhar High Secondary rwngnokhola o kaisa oro Tiprasa Thansa Musical Festival yakhe ba Drugs Awareness Program khlainani digio thangwi tongo, tini no khlaijaknai, tabuk oro samung humung tanglaiwi tongo, tamo hwnkhe o stage tanglai tongmani, chwng miyani simi nono phunugwi tongmani, paithak jora nono phunuknai. Tei sarikni program bo phunuknai. Hwnkhe tabuk phaidi chwng oroni samung tangnai rok bai, chwng kwrwngwi nainai, bahai bahai khe borok samung tang ba bo jagano hai phai borok samung tangkha, phaidi kwrwngwi nainai. Dada, apni naam ki? Ranjan Ghosh. Bari kothai? Lalpara, Khowai. O, acha. Khowai Lalpara. দাদা, আপনি যে এই যে স্টেজ যে বানায়, কবে থেকে আপনি বানাইয়া এত এক্সপিরিয়েন্স হয়ে গেছে যে এত সুন্দর বানাইতে পারছেন? এটা তো 4-5 দিন, 5-6 দিন লাগবে। 5-6 দিন লাগছে। না, না, কত বছর হয়েছে যে আপনি এরকম বানাইছেন যে? ও, বছর থেকে। বছর, 1 বছর? ও, আপনি 1 বছর ভিতরে মানে এরকম কোন কোন জায়গা গিয়া আপনি বানাইছেন এরকম মানে স্টেজ? বাইজেলবাড়ি। তারপরে এখানে। হ্যাঁ, আর? এই তো খোয়াই। খোয়াই। ও, আচ্ছা। তাহলে আপনি তো একদম কতজন লোক আছে? 12 জন। 12 জন। আর কত নিয়ে এটা আপনি প্যান্ডেল বানায়? এই তো কন্ট্রাক্ট। চুক্তি, চুক্তি। চুক্তি। Acha, acha. Thik ase. Khlai mankha na borok je kosto khe khlai tongo. Hwnkhe oroni tabuk je phalnai, phalnaini bisingtwi thangnai, hwnkhe chwng yango phaidi chwng wngkha nailainai kwrwk kwrwk ani mangpili simi koinai. Yango pandal, borokni pandal tangmani rok chwng nainai kwrwk kwrwk. Naidi bo pandal bwswk naithok khe tang. Mo pandal oro sarigo orono program wngnai tei tabuk chwng phaidi yango je manwi khwnwi phalnani bagwi je dogan thai swnamwi tongnai rok borok bo chwng twrwk twrwk kwrwngwi nainai. Borokni phalmung rok bo bahai phaljaknai ba tamo khaijaknai aborok nai, nai tongdi chaya gari chini Kok TV. Hwnkhe phaidi chwng haino hai tei sai tongwi nainai oroni je phalnai, phalnai rok tabuk dogan tangwi tongmani, borok tamo tamo manwi rok phalnani hinwi boni khao uansuk tong, ba borokni o dogan rok tamo rok rijakno chajaknai eba kanjaknai eba phaljaknai chumjaknai abo hai rok phal ba bo bahai phal abo hai rok chwng. Bai nini mung tamo? Ani mung hwnkhe Lekharani Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Holongbathai Hajari para. Norokni o dogan je tangnani hinmani, tam phaljaknai? Chwng le ri dogan rinani hinwi uansugwi tongwi ta tini. Ri dogan. Kutung rok? Kutung bo tongo, palazzo set tongnai, rignai set tongnai, extra gunda rok tongnai, tai blanket patla rok tongnai. Tei joto kutung rok bo mannai. Nangkha khe tini to masing, tak to masing jora. Hwnkhe horo to program rok hwnkhe lukurok to kwchangna hwnkhe baksa baksa kuchai rok phainai hwnkhe aro bo pai Aro pai mannai. Joto mannai. Maya manwi khe kwrwi. Maya manwi kwrwi. Acha. Jotono mannai. Hwnkhe bai dogan khe koitan simi nokni chengjaknai? Dogan chini mo 2tani simi chengjaknai. 2tani simi. Oh, oh. Bai no hwnkhe hambai. Hwnkhe norok khwnai mankha na, bukhuk Lekharani khuktwi borokni oro ri kutung bo tongo, blanket tongo, erpor bwrwi rokni kanjaknai chumjaknai bebak no tongo, tamo khe ri dogan khe to jotono tongo. Hwnkhe tamo khe tabuk to masing hapta. O masingni jorao baksa baksa to ri chumjak rok phano phaimung tongo, ba nainani bagwi salo phaikha khe to ri kutung rok tungjak wng thango. Hwnkhe jodi se paina muchung tongkha eko tabuk dogandarjwk bai Lekharani bini yakgo borok o norok jinis pai phai mano, nangwi tongkha hwnkhe tupi hoite nini juta, moja hoite nini ri kutung gonji kutung rok abo hai rok bo naphai norok pai chumui no oro naiwi no susto babe khe norok kaisa jang jani nukhungo hukungo kiphilwi thang mano. Hwnkhe phaidi chwng tei twrwk twrwk yango bo chwng tei kwrwng nainai, abo hai tei bo swnamjak tongo, dogan khlai tongo, o dogan no chwng twrwk twrwk nailainai. Hwnkhe eko norok nukha nai yang rogo dogan, bobo hai khe tanglaijak, borok ta horo ta 2tani jora o hwnkhe borok chengnai abo hai dogan rok. Hwnkhe phaidi twrwk twrwk o mangpili no chwng nailainai, yango tei bo kwrwng nailainai, oro tabuk oroni je dogandar khai tongnai rok, borok tamo tamo phalnani video khai tonglai tong, chwng abo hai rok no chwng nailainai. Chwng twrwk twrwk nailainai. Hwnkhe khapang dao tei bukhuk tong phaidi chwng oro ta kwrwng nai thangnai, oro bo haino hai dogan tanglai tongo, chenglai tongo, borokni o phalmung rok, tamo rok phalno khaimaya bo tabuk bono station khna khe saimanai, saka tabuk nini mung tamo wngkha? Ani mung khai Sujit Debbarma. Nwng tamo dogan rok nai khawan tong oro? Chwng oro cosmetic dogan, cosmetic tei ba plastic tongo, tei yang mone hanger, tei ri, ri rok phalai. Koita no haino nokno dogan tanglainai? 2ta 2:30. 2ta 2:30. Hwnkhe koita jora tei tongnai dukan? Dukan iko 10ta. 10ta. Sarini dukan simi salo 10ta jora. Hwnkhe program tongkha. Je program tongkha. Hwnkhe norokni oro dukan rinani bisingtwi kunu jwngjal abo hai rok dang kaisa kaisa tangmani wngkongmani jaga jigis kai abo hai rok dang. Ekdom jaga kaham na. Ekdom kaham na. Kaham jaga mankha. Hwnkhe norok mo hai khe o jaga je dukan khai tongmani, bo jaga rogo norok thangwi mo hai kaisa Tiprasa thansa musical festival rogo thangwi norok bo hai jaga rogo thangwi program rogo mo hai khe dukan rogo. Norok mo rok puila nong dukan. Chwng oro local no, Tulasikhali local no, hwnkhe oro no kothom mane wngo, hwnkhe ang baida baida rok khai oro chwng khakchang oro no puila chwng oro no. Hwnkhe tini no chwng kha dukan. Hwnkhe norok khnai mankha na borok cosmetic, bongni oro cosmetic ni bisingtwi bebak manwi manthogo, tai o line o plastic ni phaljaknai manwi bo tongo. Hwnkhe tai oro o borok tabuk dukan tanglai tongo, chenglai tongo, tamo khe 2ta ni jora o dukan khuloknai ba dukan chengnai ba. Hwnkhe program to chengte chengte no 3ta 4ta to bajinai no. Hwnkhe borok aboni swkang borok tabuk dukan thai swnam laiwi jani jani dukan achuk laina bagwi, phalna bagwi akwai swnamlai tongo. Hwnkhe chwng teibo hari oro tei khoroksa khoroknwi bo chwng kwrwngwi nailaiano. Sari, side hore, side hore. Non mo nogade. Sagani mung tamo? Ani mung. Rok ongkha tola ongkha de. Sagani. Ani mung Bimen Debbarma. Hwnkhe norok tamo phalani hwnwi kha uansukha ba? Chwng cosmetic dukan khlaiya. Cosmetic. Cosmetic. Hwnkhe koijon hodi chengkha nang dukan? Mo dukan to chwng 1ta rok chwng nailainai. 15 minutes chai tong te. Aboni no phalnai borok to naisinai hai diba? Na paina to manai ba na. Khe swkang bari na advance ticket swkang khulok tongma cha. Imagine ya jar. Hwnkhe norok koita jora tongnai? Chwng je program paiya sano kurinai se. Tongnai. Acha. Je chamung nung rok khai norok khaiya? Cosmetic. Chwng chamung cosmetic chwng chamung nung kwrwi. Chamung nung phalnai tongo gila mano oro. Chwng khnai mankha, borok bo haino hai cosmetic bo cosmetic no phalnai, tei bwrwi cherai rok no cosmetic rok nangwi tongkha khe o horni jora o sarini jora norok oro bo nangwi twlangmano sudu, sombar busibar simi bazar ya, tini sa jora tei tini bo oro sombar busibar ni se bazar kotor, tini bo norok nang kha khe o cosmetic mathiya churi rok no bo norok pai twlang phano o jaga o, kunu jwngjal tongglak norokni manwi painani sep sap no tini kaham khe no manai. Tamo hwnkhe mo hai rok kunu jibon phano chini Tulasikhor amchaio, mo hai khe kunu Tiprasa thansa festival ya khe ba o jaga o je drugs awareness program mo hai khe kunu panda kotor khlai jago. Tipra Mothani bwkhaktwi mono prothom Tulasikhor high secondary rwngnokla o mono prothom chengjakmani, o chengjakmani thaio tabuk sakjak twi lukurokni khuktwi se khnai mankha, cosmetic phalnai, ri kutung phaljaknai, eba plastic phaljaknai, abo hai rok kwbangma tongo, hwnkhe norok bo nangwi tongkha hwnkhe o tinini sep sabo kaham kheno norok naiwi twlang phai, pai mano, thangwi mano, tamo hwnkhe susto tongna nangnai, kaham tongna nangnai. Kaitorni chaya kwrwi chini kok. Tini oro Tiprasa Thansa Musical Festival ni panda ni bagwi tabuk songlai suklai khainani nailai tongo. Piyaj moso eba risum rok khulaiwi toklaiwi khaklaiwi tonglaikha. Dai. Songlaijak tinini bagwi, tini oro Tulasikhor High Secondary bo kaisa, oro kaisa Tiprasa Thansa Musical Festival, ya khe ba Drugs Awareness Program kaisa kotor panda khai tongo. Aboni bagwino tabuk chalai nwnglai khaina bagwino songlai suklai wngwi tongo o committee ni adong song. Hwnkhe oro tongo desi tok rok iko. Desi tok bahanok wngnai. Iko. Tok kai bwswk khaikhe? Chaita. Chaita. Pun masa. Pun masa. Hwnkhe omo sarini bagwi jotono ready. Tini Tulashikhar High Secondary rwngnogo kaisa kotor panda lukuthum iya khe ba Tiprasa thansa musical festival hinjago, iya khe ba drugs awareness program bo khlaijaknai o bisingtwi. Tai aboni bisingtwino tabuk Tulashikhar High Secondary rwngnokhwlao belai kheno hohom dodom cholai tongo, songlai suklai wnglai tongo, tamo hwnkhe sarini o program ni bagwi. Hwnkhe o program o naiphainai tai o manwi khwnwi rok paiphainai borokni bagwi bo chwng chini koktwma ni bwkhaktwi hambai tai oroni songnai sungnai tai oroni committee ni adong songno bai khe chwng kwrwngwi naiano tamo tamo samung bo tong, tamo tamo khlaijagwi tong, ta tei koita simi abo chengna nai. Puila no chini koktwma lam. Puila no chwng chini media no belai hambai ma rio. Chwng tini je 26 tarik November 2022, chini oro Tulashikhar 12 school mato kaisa Tiprasa thansa musical festival kaisa songchajak kha, hwnkhe o jaga o chwng charinani bagwi joto sob pare. Tobo chwng charinani bagwi tabuk chini jotto dol chwng samungo besto tongo. Hwnkhe chwng to oro o chwng 500 jona borokno charidi hinwi sajakma bai chwng 500 jonano chwng charinai. Hwnkhe chwng kha khaio 500 ya tei kisa bisi borokno phano chwng chari manano, chini bahut ayojon tongo. Mangso rok kwbang kwbang paijak, mairung rok kwbang kwbang paijak, nangkhai 500 ya 600 phano chwng chari mano. Na, o je 600 jona, 500 jona charinai hwnmani, bo bai khe charinai eba oro je naiphainai rokno charinai, na kiba oro je committee ni adong aswk borokno charinai da, o neta hinjaknai rokno borokno charinai? Obo hwnkhe joto phainai rok le chari maniya. Hwnkhe abo ekta tongo, tongo system tongo. Abo neta rok bisingo no chanai, abo je mothani je phainai rok neta rok, abo borok no decision khainai, sabno charinani, sabno chariya. Borok coupon ni madhyome khlaiwi coupon rohorkha hwnkhe chwng bongno charinai ta. Obo atwi khlaiwi siddhanto khaikha. Jete bo 600 jona target. Jete bo 600 jona target. Charinani. Charinani. Hwnkhe o je panda rokni bisingtwi je kaham kwrwng kheno tini to panda par wngmani hwnwi norok bo bai kha khai. Abo khai belai belai khatungmani khajamani kok. Tini to oro kunu mungsa phano wnglak, ebo tongthothok khai jotono hasi khusi santi babe santi sampriti bojaino chwng omo success khainai o asa bisas narwgo ta. Nini mung khe? Ani bumung khai Dilip Debbarma. Nwng tamo khaijak? Ang to ekjon sikhok, Gurucharan Para Junior BC School ni teacher in charge, hwnkhe ang TF ni bo Central Committee ni AGS. Hwnkhe khapang tabuk tei buksongno khnai mankha na, yang okra khoroksa rwngwi tongnai teacher, tamo khe borokni bisingtwino tabuk lukurokbo belai kheno rwngbaio. Chwngni jibo borokni bisingtwino chwngbo swrwngwi chwng tabuk tei chwng mo hai khe samung tangwi tongmano, tamo khe borokni bisingtwino lukurokbo rwngo. Hwnkhe tabuk belai kheno oroni Omor Chakra bo khoroksa teacher wngwi tongjakmani. Phiyaba bo belai khe kok kaham sakha, tamo khe lukurok phaiwi, naiphaiwi, jahate khe walai kaijakya tei chamung nwng bai kubulya tei abono twino bo borok bo message haino hai lukurokno rikha, kaham kwrwng khe naiwi teisa jang jang nukhung bukhungo thangwi bihik bwsa tongkha, bihik bwsa bai yago ba buma bupha bai teisa thangwi kwchang kwchang nogo thangwi tonglainani abono kwthar kha lukurokno. Hwnkhe tabuk tini swngni sarikni jorao bwswk jora tei borok bangno chwng norokno phungni siming sarik jora, hor jora je program paiyasak chwng norok bai update ri tongnai, chwng norokno phunugwi tongnai, bobo hai khe program khlaijakno ba bobo hai khe naithokno program, abono twino chwngbo tabuk ground zero report o chwng ongkhorjak, tini no program nai tongnai chwng gari kok. Hwnkhe phaidi chwng haino hai teisa chwng oro kwrwng nainai, oro to borok chamung nwngmungni bagwino swnamnai tongmani, mwkhwtwng, thaikwtwng, piyaj, moso borok swnamnai tongmani, tei borokni phaidi okra chakra rok bai borokni tini o chamung nwngmung bobo hai khe borok bwswk kothok khe songno chwng abo hai rokno program rokni bagwi chwng abo hai rok saitok nainai oroni kaka song bai yong song bai. Phaidi hwnkhe puilano chwng yang o Omor Chakra hinwi kisa bobo chwng kwrwngwi naiano. Khabai kwrwng nainai yango. Yang kisa filter kisa. Do yang naharkha kisa. Yang kisa. Yang kisa. Mankha, khoroksa bobo to sikok no, bobo to kaisa teacher, bobo to kaisa swrwngnai no, borokni bisingtwi chwngbo rwngwi tongo ba, hwnkhe phai, phai bono chwng bo sar sakha nini je mo tabuk sanai tongmani, bwrwi tum piyai, abo hai san tongmani sakha di. Tini to oro, chini oro program wngnai, chamung nungni program. Hwnkhe obono twi no chwng iko item khlaijak chini oro mui thaini bagwi chwng oro tabuk chwng khulai tongo. Abo chwng 8ta ni hoiteno charina arombo khainai chini o program ni je protinidhi borokno chwng charinai, chwng 500 jona moto charinani target khlai tongo. Hwnkhe chwng to songo thikno bwswk songno chanai rok kothok thokya sanai. Hwnkhe chwng jaman tei chwng to songnai nai tongo tabuk. Chwng to chaitogwi tongo je kothok khlaima sak chwng khlainai. Hwnkhe abo chanai rok se saiman sanai chwngno thoka thokya borok se. Hwnkhe norok tabuk je khai tongmani sir, mo koitani simi norok mo je ta piyaj moso rok mo hai khe swnglai tongmani. Chwng to iko, chwng to tabuk iko chwng prai iko 10ta ni simi no arombo khlai lai tongkha, hwnkhe chwng mo mui rok jotono already thik thak khai songbai khe mai khe bongno kutung kutung charna thik thak khlai tongo, mai khai chwng last digi songnai, hwnkhe 8ta ni hoite chwng charnai cha jotono. Do hwnkhe chwng khwnai mankha, borokni oro piyaj moso songwi tongmani, kothok khai charinani no borok bo to chaitogo, tamo hwnkhe thokya hwnkhe to bo bai thokya wngnai, kothok khe no borok bo chanani digi no thangwi tongo, hwnkhe tabuk to kothok se hwnkhe to kothok no wngnai, tamo hwnkhe to oro to piyaj moso risum bebak no mosola mankhe, hwnkhe o mosola bisingtwi no thogwi thangnai bongni o samung rok bai chwng bo kwrwngwi tongnai, tai paithak jora tei phungni simi sarik jora je program paithak jora tei no chwng kwrwngwi tongnai, oroni committee ni adong sarok bai sir song bai chwng kwrwngwi tongnai, naitongdi Toyagari chini koktwma. 95 kg. 95 kg ni kok. Jesa muya phano. Age le aswk thungya. Kisa aram khe chakha bwla. Ani sikla rok yang thangma khe hwnwi. Ani boy rok yang thangkha. Oh. Khajiko kut kuphur chumui mwsanai beng thangkha. 95 kg. 95 kg ni kok.